Di sisi yang lain Pak Tony, karena beliau starstruck, dia gugup, dan dia nggak mau untuk mengecewakan Pak KDM sendiri, mengiyakan sesuatu yang belum tentu dia sanggupi, terus dia nggak tahu pilihan jawaban seperti apa yang bisa dia ambil, ya dia bingung menjawab dalam kondisi seperti itu. Kalau dia iyain ternyata dia gagal, dia merasa lebih buruk lagi. Tapi kalau dia nggak iyain, dia takutnya malah komitmennya nggak terbentuk. Makanya jawabannya banyak yang bilang seakan-akan muter-muter. Kurang lebih seperti itu. Tapi kedua-duanya menurut gue nggak salah. Pimpinan memberikan kesempatan, warganya punya inovasi, that's it. Jadi kurang lebih kalau buat teman-teman paham, ya seperti itulah yang terjadi waktu itu. Itu kurang lebih soal Pavin Blok dan inovasi plastik. Ya, gue sangat bersemangat sekali dan semoga Pak Tony juga gitu ya. Nextnya kita bakal ngomongin soal beasiswa Malaka 2025 yang kita hidupkan dengan cara yang berbeda, yaitu dari penjualan kaos. Seperti yang teman-teman ketahui, kaos ini gue jual tanpa ada konteks apapun, gue nggak bilang untuk apa dan lain sebagainya. Ternyata laku ribuan pieces ya. Setelah laku itu, ya hasil keuntungan dari penjualan kaos itu gue gunakan untuk membuka program beasiswa Malaka 2025. Yang mana sampai tahap ini udah masuk tahap final ya, itu ada 11 penerima manfaat teman-teman, dan per semester ini sudah kita tanggung semuanya gitu. Nanti ketika mereka libur, kita bakal bikin show, kita bakal minta mereka mempresentasikan ide terbaik mereka yang dinilai oleh beberapa mentor, yang mana mentor-mentor yang sangat luar biasa sekali, yang ngomongin soal pendidikan dan pendidikan tinggi serta solusi yang bisa diambil dari situ. Jadi kita hidupkan lagi budaya seperti ini gitu.